Well, okay, so Threads kind of fucked themselves by adding a rate limiter as well. Alright, well, I'm just gonna, she might be watching on Twitch. I'm watching on YouTube. Alright, here we go. Here it is. We're going to Mirror City. We're absolutely going to Mirror City. Clear skies and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight. New class, Assassin's Creed. Enjoying yourself for a change? Hey, Aaronville. It's a Corsair. It's Corsair class. Corsair class. Oh, this is Mirror City, 100%. He's got a one-handed sword. In America. Might you have a moment to speak further? So the main character, or the Warrior of Light, is going to be the new class. Last we have come to the land you call the New World. My home. Mirror City. Dawn Trail. Summer 2024. Wow. Warriors of Light, please welcome to the stage the producer and director of Final Fantasy XIV, Naoki Yoshida. So is that going to be like January then? Or February? Dude, it's so wild to see like a crowd again after the last couple of years. So we can only assume that was like Corsair or something, right? They didn't show much about it though. Hi guys! That's the volume for you guys, by the way. Yeah, he's just wearing a, he's wearing a shirt under it. 14 Fan Festival 2023 in Las Vegas! Thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director, Final Fantasy XIV. He's probably gonna open the shirt later. さあ、じゃあ、早速ケイトさん呼びましょう。ケイトさん。Oh, they didn't get Koji. What the heck? Hello, everybody. I'm Kate Swinar, English localization lead of Final Fantasy XIV, and I'm here to tell you what Yoshi P is saying. Where's Koji? 本当に久しぶりのこうやってね、皆さんと一緒にやれるファンフェスティバルに帰ってきました。
とにかく嬉しいです。It's so It's weird been a without really long Koji. time since we've been able to see all of you in person, and I'm so happy to be here with everyone. さっきトレーラー見ていただいたんで、ここからいよいよ基調講演始めていこうと思うんですが、その前に一つ。So now that you've seen the trailer, I'd like to get started on the keynote. Except before that, we do have one thing we need to take care of. Okay. 最近ですね、我々スクエアエニックスの社長 CEO が交代しました。You see, recently, Square Enix had a change of CEO. Yeah. その CEO、なんと皆さんと同じ光の戦士です。And that new CEO is also a warrior of light, just like you. Is he going to come out in an outfit? ぜひですね、皆さんに向かってご挨拶をしたいということなので、呼んでみようと思います。We'd really like to have him say hi to you all, so we're Okay, going to he's call going to be him out. dressed up. He's going to be dressed up as the new class. スクエアエニックス CEO 高橋桐生。No, he just comes out in his. I thought they were going to bring him out in the pirate outfit. じゃあセンターでちょっと光の戦士の皆さんにね、配信を見てる方もたくさんいると思うので、ぜひご挨拶していただこうと思います。So if you could stand in the middle right here, so that everyone on the stream can see you as well, and please give us a few words for our warriors of light. Okay. Hello, everyone. Oh, he speaks English. I'm so happy to meet all of you, warriors of light, here in Vegas. Is he limited or is he going to? So, No, he's what do you going. think of a new trailer? Did you like it? I wanted to feel exactly what you are feeling right now. So, believe it or not, I decided to hold back and not see it for myself Oh, until nice. today's Fanfest. He had a translator also follow him on stage. Interpret Kiryu-san's message in Japanese for those watching the stream in Japanese. 今回のトレーラーをこの場で体感したかったので、今日この場で見るまで、トレーラーを They've 見る got a のを我慢 reverse していました。 translator. In fact, as part of my daily routine lately, I've been watching the older trailers whenever I needed a boost of energy. なので日々のルーティンの中で自分の気持ちを上げたいときに、14の過去のトレーラーを見てテンションを上げていました。But that boost is nothing compared to the excitement of experiencing the newest one here in Vegas with all of you, Warriors of Light! So it's safe to say Final Fantasy 14 might be looked after than if he's a big player of it. To get a glimpse of this new side of Final Fantasy 14, to Hopefully. imagine all the new worlds that await us in these new lands, the anticipation is almost too much for me to handle. この14の世界のこれから大 He's 変な about 冒 to keep 険を talking. 想像してみるだけで、気持ちが抑えられません。 And I don't think I'm the only one who feels that way. Are you excited too? 皆さんも同じ気分ですよね。I hope you have a wonderful time at today's Fanfest. But never forget that even after it ends, we are still connected through the world of Final Fantasy 14. 皆さんがファンフェスを楽しんでくださることを願っています。 I do hope he ファンフェスが終わっても私たちは ends up joining these type of things sort of more そのことを often. ぜひ忘れないでください。 And He as seems a that bit more world connected. continues to Hopefully. grow and expand. So I hope we continue to pray and enjoy it together. Thank you. But who knows? This is probably just, him on stage. この
発展していく14を続けて遊んでいきましょう。Thank you 桐生さん、ありがとうございました。じゃあまた後ほど。 See you again later. Yeah, just don't put NFTs in our game, 来まし thanks. た。まだまだしばらくファイナルファンタジー14続けていいみたいなんで、 He seems to think it's cool if we keep continuing Final Fantasy XIV. 僕の命が尽きるまで、いや尽きたとしても、So it's 100% Mirror Studio. どうぞよろしくお願いします。 And I do intend to continue until I die or perhaps even afterwards. So please stay with us. Damn. ちょっと基調講演に先立ってですね、皆さんにお礼を言わせてください。And also, before I start the keynote, just let me give you a quick thank you. 改めてですね、旧ファイナルファンタジー14から、そして新生14、行月のフィナーレまで、本当に皆さん、長い長い旅路を我々と一緒に歩んでくださって本当にありがとうございます。 Thank you so much for taking this long, long journey with us from Final Fantasy 1.0 in through ARR and then all the way to Endwalker. I'm so glad you did. So the new expansion is going to be called このようやく帰ってこれた物理開催の DT ファンフェスティバルで拡張パッケージ黄金のレガシードーントレイル Final を Fantasy 皆さんに 14 発表でき DT. て本当にほっとしてます。 It's such a relief, frankly, to finally be able to share Dawn Trail with you guys in this live venue I was doing with all of us together. trail, not trial. 本当にありがとうござい I'm ま dumb. す。 Thank you so much. では、はい、ファンフェスティバルの開幕、僕の基調講演からいよいよスタートしていこうと But 思い it ます。 looks like it's only going to be one island this time. And with that, we will finally begin Downtown. Fanfest with my keynote. It's Corsair. I'm calling it now, Corsair. お話ししました。It's gonna be the 発表 class. したドーントレイルですが、天野先生書き下ろしの I called this 新たなロゴ ages back. It's going to be テーマカラー Corsair, は but ゴールドになってます。So It's either as you saw Corsair or in the Pirate. trailer, we have this wonderful new logo designed by Yoshitaka Amano. And our theme color this time, as in the Japanese title of Gilded Legacy, our theme color is gold. そしてですね、発売予定は2024年、来年の夏、お届けしたいと思います。And as for that release date, this will be coming in summer of 2024. so that's either January or February. 夏のできるだけ早い時期に出したいなとは思うんですけど、まあ夏ちょっとね、広めに覚えておいてもらえると助かります。Truly, I really want to get this out as early in summer as possible, but please, for now, just remember summer generally, just in case. では、 Possible it could be 簡単に December. ですね、今お話しできるストーリーについて I don't think they'll 軽く do 触れて another いきたいと Christmas 思い release ます again, though. So now, to the degree that I can, I'll tell you a little bit about the story. 今回皆さん光の戦士にお届けするのは英雄への最高の夏休み。 It looks like we're going to be contained to one continent, though, which So is what pretty we cool. want to bring to all of you warriors of Because light when's the last is time we were the kind of very best summer stuck to one vacation continent? a hero could possibly have. I guess Shadowbringers. まあちょっとね、エンドウォーカーからのこう落差が激しいんで、 I realize this is like a sudden change from the feeling of Endwalker. ほら皆さんね、惑星ハイデリー It's だけじゃな Dawn くて、 Trail. ね、宇宙まで救ってくれたわけじゃないですか。だから皆さんにそろそろ休暇をお渡ししたいなと思ってます。 But I mean, you did save not only all of Heidelin, but kind of the whole universe. So It's we fault thought by maybe the whole we'd give you thing a little twice. break. その新たなる冒険、そしてそのバカンスの目的地は新大陸と呼ばれているトラル大陸になります。 I'm kind of The excited site a bit of more this about vacation Mirror City and and now a brand seeing new it. adventure will be what you know as the New World, what we know as Tural.
Oh, Tyrell. 光の戦士である皆さんはとある人物の来訪を受けます。You Okay. Warriors of Light will be receiving a very special guest. そしてそこで依 Aaron 頼 Bell. されるのは新たなその新大陸の王を決める継承の儀というものへの助力です。And that Tyrell. person will request your help in Turl's right of succession. そのレースの目的が幻の黄金鏡というものが絡んでいると聞いた冒険者は一路この新大陸を目指すことになります。Of course, Okay. as an adventurer, when you hear that this contest will somehow involve the legendary of City of Gold, you will make your way to Tyrol. あ、ごめん。 Yeah, yeah. おなじみのメ So ンバー the one cool もちろん thing is it looks like it's 勢揃いする mostly んですが beast tribes and stuff Of like that course, at this all of place. the team members you know and love will be there. 今回そこで繰り広げられるのはなんと暁を二分してのそれぞれの The guy 王位 looks like 継 the 承レ guy ースにな from りま Final す。 Fantasy 16. Except, you might find that this contest divides the Scions into two opposing groups. Oh. さあ誰が味方で誰がライバルチームになるのかぜひ楽しみにお待ちください。 Please look forward to finding out who will be your allies and who will be your rivals. Can we choose our allies? That would be cool. さあちょっと聞いてみようかな。誰が仲間がいいですか？ Who's the smartest? あ、 Aaronville. ヤシトラが仲間がいい。どうかな。 Yistola? Aaronville. Make a road to El Dorado jokes now. All I need is そういえ Jistola. ばそういえばグラハタコス食べてたの。 Yeah, Graha was eating a taco, wasn't he? では続いてこの 7.0、黄金のレガシーの拡張テーマお話ししていこうと思います。Let me just touch on the theme of Dawn Trail a bit. 7.0 拡張のテーマはですね、ファイナルファンタジー14全体も含めた I 新 do た like な冒険その始 The まりになります。 environments. So this is the beginning of a new journey for Final Fantasy XIV as a whole, and that is our theme. Will be the journey of discovery. And we're that excited you will we'll be be the on. ones to remove これまで Shul's final life. Q14 から続いてきた行月のフィナーレまで描いたハイデリン・ゾディアーク編が完結しました。 Like, As you know, the arc that we've been on from 1.0 through Endwalker about Hydaelyn and Zodiark has concluded. it's gonna have Zeratol type of, or Zephyrtol sort of architecture, I imagine. So you can think of this as our first step into a new story for Final Fantasy XIV. もちろん今回 7.0 だけでもストーリーもしっかり RPG1 本分の濃厚な体験をお届けしていきます。 Of course, just within 7.0 itself, we do plan to give you a story and experience worthy of a full RPG package title. そのきっかけとなるさっきご紹介したその王位継承レースとは一体何なのか、どんなレースなのか。 So the impetus for this new story, this contest for the throne, what will that entail exactly? そして Contest for the throne. 新大陸トラルとはどんなエリア、どんな冒険が待っているのか。 And what sort of places and adventures are waiting in Tural? I really do like that. It's a self-contained 黄金 though. 鏡謎のキーワードで Like すね it's not gonna 一 be 体どんなものなのか。 4 different locations And of across course, we have 5 these different mysterious maps. references to the City of Gold. What is it really? もちろんこれまで同様に皆さんに I think 驚い that's てもらえる仕掛 probably け a を really big たくさ thing. んご用意してますのでぜひご期待ください。 Of course, as we always do, we have a bunch of surprises prepared for you, so feel free to keep your expectations high. 長い間ですね、光の戦士をやってくださってる皆さんがファイナルファンタジー14チームが単なる夏休みをプレゼントするとは思ってないと思うんですよね。 Of course, our longtime warriors of light wouldn't believe us if we said that the development team was just going to give you a summer vacation, right?
Dude, he's gonna open that shirt later. He's wearing a big shirt for summertime over you guys. Please look forward Wait. to finding out what this adventure has in store for you. That's gonna get hot. 新大陸トラルをちょっと見ていこうかと思います。 Let's go have All right, so necromancer on moving it. on, I'd like to talk a little bit about the new world, also known as Tural. ここから新たな冒険の舞台となるそのトラルについて今お話しできる情報を、ここからしばらくまとめて Maybe お it's 話し only して gonna be いき one ます。 class. So for now, I've put together the information that I can share about this site of our upcoming adventure. Oh, here we まず go. これまで見てきたエオルゼアゼンズが更新されています。 So here is the map that we are used to, centered around Eorzea, and it has Are they been gonna expand updated. it? これまで皆さんの冒険の舞台だったのはエオルゼアのあるアルデナード小大陸。 Of course, the site of our adventures thus far have included Aldenard, which has Eorzea, そしてガレマール帝国があったイルサバード大陸。 and Yeah, I where imagine that would Garlemald be is the located, case. Ilsabard. そして If it was two classes, we would have gotten one by now. Or maybe they're just not gonna do it straight away. 三大州まででした。 And of course, the far eastern Othard with Higashi and Doma. Because there's usually one in the first and one in the second. 皆さんには Oh, we're way 西 over へ行って there. いただきます。 This time, however, we will be taking you far west. 今回ドーントレイルの冒険により活動地域は海を I 越 do え like た that we're 西方 expanding に on the 広が actual って world いき though. ます。 This new area that we'll be exploring in Dawn Trail will be a And I see an cross the island to the western south there. That's seas. Mirror City, I'm pretty sure. というわけで皆さんが活 That'll be 躍すれ next ばするほ expansion. ど世界地図が更新されていくのがファイナルファンタジー14でございます。 Of course, the more we develop, the bigger the map gets. So let's go. ではここまで全体像触れてきたのでいよいよ中身を見ていこうと思います。 All right, so that was a general outline. So let's look a little more closely about the details. 今回の基調講演ちょっとまだね、開発中期初期ぐらいの間ぐらいなの Is that で food 動画は doing 出ないん things ですが without アート us? とかスクリーンショットなどでさまざまなポイントをご紹介していこうと思います。 Because we are still in the middle of development, we don't have videos for you today, but I will show you some concept art and screenshots to go along with my talk. では冒険の舞台に関わるところから始めていきます。 Okay, let's Okay. start with some places we'll see on our adventure. 皆さんにプレイヤー New タウンを Hub City. ご紹介しようと思います。 Okay, first, our new major hub city. これまでイシュガルド、クガネ、クリスタリウム、オールドシャーレアンと増えてきました。このドーントレイルでどうなるか。 All right, so in our expansions thus far, we've increased these major cities. We started with Ishgard, we went to Kugane, the Crystarium, and Old Charlian. So where are we going this time? こちらトラル大陸ヨカトラルと呼ばれる地域にあるトライオラというのが新たなプレイヤータウンとなります。 So our new major city is located in an area of Tural called Yoktural, and Okay. it is called Tuliolal. こちら Oh man, there's no way I'm gonna be able to say that. 天野先生のねロゴで Call も it この Tully. 姿描かれてますね。 As you can see in this artwork, this is the silhouette that you've seen in Amano's That's a cool logo for building us. at the top there. これまでのタウン以 The 上 more に Aztec-y 異文 type 化 things. 多民族という特徴があります。 This, more than the cities that you're used to, has an emphasis on diversity. ではアートワークとスクリーンショットを使って街の様子少し見ていきましょう。 So let's take a look at some screenshots of what the town actually looks like. Oh, okay. This is kinda cool. It's like old fantasy RPG style. それを重んじる多民族のイメージが強いです。 Okay, so unlike some other places we've been to, this place is not very industrialized because it is inhabited by myriad peoples who prioritize living with Yeah, all the nature. beast tribes. 相当の2つの頭があるマムージャであるグルージャジャという非常に強く聡明な王によって統治されています。 It is currently ruled by a two-headed Mamulja named Gulul Jaja, who is known for being both strong and Jaja wise. Binks. 今回ですね 7.0 かなり
新しいキャラクターどんどん登場してきます。鍵を握る一人なのでぜひ覚えておいてください。So this is just one Good of little them, Jaja. but we will be introducing many characters in 7.0. 彼が座るこの玉座、この It's actually interesting to 玉 me 座 that に次に誰が座ること instead に of なる just か a という town の full を of 決めるの humans, が we're actually going to get 王 Beast 位継 Tribe 承レースと sort of いう more ことに story なります。 based, which is kind of neat. So the contest we've been talking about is actually the contest for the throne upon which he currently sits and deciding who will succeed him. さてもちろん、Oh, プレイヤー okay. タウン実はここだけじゃないです。非常に美しく一風変わった都市っていうのもあるん I です can't が、 imagine that the ちょ Warrior っ of とネ Light's タバレ going to が try 強す and  ぎるので、 take 今 the 回はまだシー throne. クレットにさせてください。Of course, this is not the only major city that you will I visit. imagine we're going to help There someone will be try to get to the others, throne. and we will have some very beautiful and quite unique vistas to show you in the future, but that would be spoilers, so not now. じゃあスクリーンショットいきましょう。 All right, to the screenshots. Damn, that looks cool. こちらトライアラの港になってます。グラフィックスアップデートの効果もあってですね、かなりオブジェクト数も、増加できて、影の濃淡というのもうまく出せてるんじゃないかなと思います。So this is Tuliolo's harbor, and as you can see, there's been some positive effects from the new graphics update, including more objects placed around than you would usually have, and a lot better shadows. I can't honestly say もう that. 一枚いきましょ Here's another. That looks う。 cool though. 日中の港から Oh, look at the little 少し huts 奥 out へ the 進んだ backyard. あたりですね、マーケットが立ち並んでます。So this is a little bit further into town from the harbor, and this is the marketplace. どんな商品がね取引されているのか、どんな民族が往来されてしているのか、ちょっと気になりますね。 All right, so what sort of people come here, and what do they trade for? I bet you want to know. Spice. そして3枚目、こちら最後は夜のトライオラになってます。 And our third screenshot, this is a picture of Tuliolo at night. まあかなり自然が多くてですね、異国へ来た感じというのを強く、強調してます。 As you can see, there's a lot of interesting nature, and the overall vibe is definitely different from any of the countries we've visited before. まあ光の戦士たちの夏休みというのがテーマなので、この I do like it though. 泳げるところもたくさんあります Kind の of で、 reminds me a 街 bit の中 more は of ねちょっ like と泳げないですけど Radzahan, 水着をぜひお忘れなく、新大陸へ向かってください。 but It's like quite even suitable less for summer vacation, as we industrialized. said. And though you cannot swim in the city itself, there are loads of places in Tyrol that you can swim, so maybe bring your bathing suit. まあちょっと月がね綺麗に浮かんでるんですけど、あの月ちょっとねまだ Oh yeah, 位置を this is 調 going to 整 be し a てるん jump で、 puzzle here. 実際 100%. のタイミングであの場所に浮いてるかどうかまだわかんないです。 The moon is looking really great in this screenshot, but I do have to mention that we haven't actually decided where the buildings are going to be replaced in respect to the moon yet, so it might look kind of different from this at the end. じゃあ続いて、タウンの紹介したので新しいフィールド行きましょう。 Okay, New so let's areas. move on to some field areas. Okay. ここからはですねこの新しい冒険の舞台となる新大陸トラル、そのフィールド見ていこうと思います。 And these are, of course, located all in the New World, Tyrol. That's こちら perfect. もアートワークとスクリーン I ショッ think ト it's で better to ご紹介 focus したい on と one 思います。 area than Again, we will just be using artwork and like, screenshots to show you. what we have. splitting like between two different まずはこち places. ら、ヨカトラル地方のオルコ What パ the チャ fuck と is 呼 that ばれる place out there? 地域をご紹介します。 All right, so this is also located in Yokteral, and it is called Urkopacha. It's like a rainbow fucking hill. That's このヨ wild. カトラルの山岳地帯、これがオルコパチャになります。 So this is a very mountainous region of Yokteral. ヨカトラルの中でも Gasoline 最 fields. も小柄な民族と、最も大柄な、旅の集落 It's が、kind of like a 点 city 在 down して there ます。 too. And in these mountains There's a are town behind settlements me. belonging to Hang Tyrol's on, I'll move both me. largest and smallest races. かつてこの土地、 It's like a 巨 little 人 town 種族 behind が me. 支配する国の中心地だったんですが、今はその遺跡が残るのみになってしまっています。 So this whole area was once the center of an empire ruled by the gigantic race, but of course that empire now only exists in the form of ruins.
まあ、かなりね自然が溢れていて、そこに住まう人たちとう Giants. まくね融合しているイメージになってます。There's also plenty of nature that everyone is taking advantage of and living harmoniously with. ではスクリーンショットいきましょう。 Screenshots. Oh, look at こ the ちらオルコパ crystal. チャのとある集落です。So this is a settlement in Urkopacha. 円形に山々が見えるんですが、この辺りの空気感の表現というのも今回かなり工夫してます。You may notice that the atmosphere, that you can sort of see some stuff in the air around the mountains. We worked pretty hard to make that look good. それから影の入り方とかね、その陰影にもぜひ注目しても It らえ kind る of と嬉 reminds しい me で of the す。 steps. And if you could also turn your attention to the shadows and how well those are looking these days. Which was a really cool 続い location, て actually. 同じ集落の正面図からの、スクリーンショットです。やっぱりね、ちょっと異文化の雰囲気よく出てますね。 Wait, So this is the same I settlement just from realized above, there's someone and you missing can from the definitely tell trailer. that it is home to a unique culture. 特にこの辺りの植物、左下の辺りは、 Maybe they're まあ only in the 今回のね next グラフィッ trailer クスアップデートで今までこういう for a 植物作れ specific なかったん reason. で、いろいろね、世界観を広げるための工夫ができるようになりました。 And just really adding to the ambiance, we have these plants in the corner. We weren't able to make this kind of plants with the old graphics, so we're pretty excited to be able to add these features. Big plant. Whole plant. グラフィックスアップデートは後でお知らせしますね。 I will tell you more about the graphics update later. そして3枚目、こちら雰囲気、それから質感にもぜひご注目ください。 Yes, so here's a third screenshot of the Most of the and scions are there. you can see there's like a generally nice vibe here, and please take note But there was a of particular someone quality that's of been the adventuring with us まあ、テクス lately. チャーにね、解像度も上がりましたね。 Look at those buildings. Look at them. Look at them. いやー、今はね、日本もそれからラスベガスもめちゃくちゃ暑いので、この高知のちょっと涼しい感じ、羨ましい Maybe です。 we are and we're getting one Yeah, close. so both Japan and Las Vegas are super hot at the moment, so I'm really jealous of whoever lives here because it looks nice and cool. 暑いな。 Oh my god, I'm so hot. Really? じゃあもうち It ょっ looks と hot there. もうちょっと奥見ていきましょう。 All right, let's go a little further into the continent. Tactile. 今回こちらヤクテル樹海という Wait, do we 場所 get で to すが、 ride one of まあ those ボディ balloon ね、い things? ろんな森を描いてきましたが、今回もかなり独創的です。 40 degrees Celsius? Okay, so Jesus. this is an area called Yeah, he's gonna take that and shirt off. You know, we have a lot of forests in game, but He's this gonna have is something a underneath. very unique one. このさっきご紹介したトライオラから気球に乗ってこのエリアへ到達することになります。 So from Is that an Toyola, American? where we were earlier, you can take a dirigible over here to knows? Yaktel. ここはですね、高レベル帯と低レベル帯2つのエリアに分かれています。 It's actually divided into a high-level area and a low-level area. 上層と下層で It's かな like り the area 雰 of 囲気が Radzahan, 異なりますの outside で、ちょっと Radzahan. ね期待しておいていただきたいです。 And between those areas, there's definitely a very different vibe for each, so look forward to finding out what that looks like. あとは今テキストにもあります I が、 reckon we'll only be able to access the high level once we can unlock those balloons. 泉なども非常に And that'll 特徴 take us 的になって to it. ます。 And you can see, as we've written on the slide, but one of the primary characteristics of this place is it has underground wells and springs and cenotes. ではスクリーンショット見ていきましょう。 Let's take a look at some Oh, it's really screenshots. dense. こちらも夕暮れ。 That's nice. もうね、本当ね。 We haven't really 嬉しくて had like みんな dense 自然ばっかり forest. 作ってる。 Right, so this is at sunset, and look, we were all so happy about the plants that we took so many nature screenshots. ありがとうございます。まあなかなかねこの森の密度っていうのもこれまで出せなかったので楽しみにしていてください。We've never been able to create such like a dense foliage in a Yeah. forest before, so we're really excited for that. こちらですね、今回食文化という Yeah, ものを100%. かなり作り込んできてます。 So yeah, we've done a Orange will lot go to back and do put some of the all old those forest different, soon. varieties in there. こちらは God, look at how 上空から見 dense た that さっ is. きのね It's awesome. 集落エリアの雰囲気です。 And this is that same settlement we just saw, but from the sky.
まあ円形は深い Like, look 霧 at に覆われていた the り、 fog effect at the back there 霧 looks と夜の really ね、 cool. ここによって雰囲気が違って見えるはずです。 As you can see, we've got some fog, and the scenery Yeah. changes quite a bit between day and nighttime. ではここで、この It's like ト a ラルタ tree イ劇に randomly 住 on まう like a thing 新 up た there. な部 But you 族に can't つい see て my ちょっ mouse. と紹介 Never させて mind. ください。 Okay, so now let's talk about one of the peoples that lives in Tural. Okay. これまでね、皆さんたくさんの Your 部族 allied に出会ってき tribes. たかと思います。 We sure have met many tribes so far. 本当なんでナマゾウが一番真ん中にいるのか。 Why does the Namazu get to be in front? もちろんドントレイルでも新たな部族との出会いたくさんあります。その一つを、今回ご紹介します。 So of course you will meet many, many peoples in Dawn Trail, but we'll just talk about one of them today. Yeah, no one likes the Namazu. こちら Oh, 名前をペルペル族と言います。 I guess that FF シリーズに詳しい方はあれと tribes 言ったかも now しれません。 instead. So these are the Pelu Pelu. If you're familiar with older Final Fantasy titles, they may be familiar to you. I'm では not ちょっと aware だ of け it. 特徴をご紹介しましょう。 All right, so let me Pelu tell you about a Pelu. few of their distinct characteristics. オルコパチャに住まう、小柄な民族になって They're ま like す。 humanoids. So these are the diminutive people that we mentioned who live in Urkopacha. で非常にね、この特徴的な仮面というのも、一つ大きな、特徴ですね。They also wear these very unique masks. そして非常に商売が得意なので、They travel on プレイヤーの皆さんね、 alpacas? もしかしたらいろんなものを売りつけようとされるかもしれません。 They're also extremely skilled at trade, so they will probably try to sell you something. そしてさまざ They'll ま be な like the あごめん crafter なさい one 戻しちゃ later. ったごめんなさい戻しちゃった戻しちゃったもう一個はい One more? Yes, good. さまざまな飲み物を Hey, I like these people. 作 They る部族 they're already で my す favorite. They So like they're well coffee. known for their beverage making. Coffees. どんな活躍をしてくれるのか、そしてメインストーリー絡んでくるのか、楽しみに想像してみてください。Yeah, so for now you'll have to just imagine for yourself what kind of role they might play in the main story and our adventure overall. They're definitely an というわけ interesting で beast 簡単 tribe. ではありますが、冒険の舞台であるトラル How 大 do you 陸 like その your 一 coffee, 部 Himedae? ご紹介しました。 Sweet. Okay, so though that was very brief, that is a short introduction to Tural. Pretty まあ much 明かせない normal, ね but 秘密も like まだまだたく one さんあるんですが、 sugar, maybe すいま two, せん、 depending フィー on ルドな how どの much. 紹介は今回ここまでとさせてください。 Okay, so of course we still have many secrets that we have not yet shared, so please wait for future announcements of more areas and such. では Damn, they're not 続 gonna い show て the rainbow fields. 7.0 全体の概要についてお伝えしていきたいと思います。 Okay, now I would like to give an overview of all of our 7.0 content. Okay. Are they gonna do class or female Froska or まあ全体像を New ね、 character 最初のファン creator? フェスなのでお伝えするということで、各項目どんどん進めていきたいと思います。 All right, we've got a lot to show because we always go over all of it, so let's just zoom on through here. まず最初、レベルキャップの解放です。 we are hitting level Of course, 100? your level cap increase. Wait, are they つい new に outfits in the レベル background? が3桁に Like なり concepts ま for し him? た。 We've reached the triple digits. いやーでもこれもやっぱり I like that ninja 続 outfit. けてこれないとここまで来ないので本当に皆さんのおか I'm げです assuming ありが that's と a うござい Reaper on ま the す。 second Of from the course, if we right. hadn't been making the game for so long, we never would have gotten this far, so thanks to all of you. Yeah, the ninja outfit もち looks ろん so ですね fucking cool. すべてのジョブに新しいアクション追加させていただきます。 I must admit, the Of course, we samurai will looks also pretty be good adding new too. skills for all jobs. Wait, don't have a video of も that ち yet. ろんクラフターもギャザラーも Dude, レベル Paladin needs to 100 get revived になり now. ます。 And of course, Crafter and Gatherer will also increase their level cap to 100. It'll be the only tank with revive. How weird and cool would that be さあレ though? ベルキャップが上がるということはこちらもあるはず。
Of course, when you increase the level cap, we also need. Oh, I wasn't expecting it now after a bit. 新たなジョブを追加させていただきます。We will be adding new jobs. で、今回もですね、2つジョ Oh, ブ it's 足します multiple new jobs. Wow. As before, there will again be two. two jobs. Wait, the fact that they're showing like Black Mage and Dragoon means ちょっと maybe 待ってよ。melee and ごめんごめん Mage? 今日は何のジョブかはまだ言えません。 Okay, I'm really sorry, but I can't tell you what jobs they are today. No. ちょっと聞いてみようかな。 All 何 right, のジョ all ブ right, が let's いいです ask. か？ What jobs do you want? Necromancer. なんかね、すごい声が大きくてね、何言ってるかちょっと Is he 聞こえない unbuttoning わ his shirt? It's really hard to hear. なんかこの辺になんかちょっと待って。ブリッツボールすごく欲しいこっちにも聞い人がいる。てみるか。 He just unbuttoned his shirt. おうちょっと待って。 He's ちょっと待って unbuttoning his shirt. じゃあね、ロールだけお知らせします。ロールだけ。 Okay, that was very loud. Let me just tell you the roles. 今回実装するのは2つのジョブとも DPS で He's す。 slowly Both unbuttoning his jobs will shirt. be DPS. Okay, yeah. One will be a caster. メレー DPS What is と on that shirt? One melee DPS. Oh, it is melee キ DPS. ャスターを追加します。 Yes, caster. Ranged magical DPS. Necromancer. ちょっと暑いから脱いでいいかな。 It's really Oh. hot. I gotta take off this overshirt. Oh no. Let's get a shot. Is that Teenage Mutant Ninja Turtles? なんでちょっと待って。ははなんでみんなわーってなってんの？ Why are you so excited? What the... Could it be? さあ、 Dual wheels? どんなジョブがやってくるのか、さまざまな想像を働かせて楽しみにお待ち It くだ makes さ no い。 sense. So while you wait, just try to imagine what kind of jobs we might have in store. 子供の頃よく見てたんですよね。 Hope you can see this. I hope you can see well. さあ Wait, what the 次行き heck ま will す it よ。 be? All right, let's move on. Melee will definitely have to be one of the バトルコン turtles. テンツに関してです。 This is about our core battle content. まずこれら基礎バトルコンテンツっていうのは今回 Ninja も Shed, 変わりなく sure. 実装させていただきます。 Hey, Of it's the course, all hunch. of our fundamental battle content is still there. そして I です figured that ね、 much. 新たなダンジョンというのもこれ Oh, まで通 that り right thing looks cool 同 as じボリュ shit. ームでしっかり楽しんでいただけるように準備中です。 Of course, we are preparing as many new dungeons as you've come to expect. No, I まあ would ちょっとね always like まだ love the art style. めちゃくちゃ Like 開 these 発中なので things, 今回の like, ファ they ンフェ just ス look では so ね cool. ダンジョンのスクリーンショットとか出せないんですけど、まためちゃくちゃいろんなパターンのバリエーション作ってますんで、次のファンフェスではね多分お伝えできるんじゃないかなと思います。 Okay, these are still mega super under development, so we can't show you any screenshots today. But we do have a lot of unique and different dungeons coming, and hopefully we can share them with you at the next FanFest. ただね、どんな敵と戦うかぐらいは New ちょっとね threats? 教えてほしいんじゃないかなと。 We can tell you a little bit of who you will be fighting, though. まあ新たな冒険の大陸、そして新たなエリアがあれば新たな強敵との出会いというのもあるかと思います。 Of course, we're going to a new continent. We have new areas, so there's going to be new enemies to face off against. まあもちろん今回
いつも通りノーマルとハードちゃんとどっちもね実装しますので、ぜひ楽しみにしてください。And of course, as always, we will be preparing normal and hard versions of these encounters. その一つだけ、ボス1個だけね、何にもないとちょっ Normal と and 何 hard もないのかよってなっちゃうんで、 encounters. アート一つ持ってきたのでご紹介します。I would feel bad if I didn't show you anything, so we've brought out one piece of artwork of one of these new bosses. Oh wow. 幻獣バリガルマンダ、 The Valigarmanda. legendary Valigarmanda. そしてまあ幻獣とはねちょっと何なのか、期待しててほしいなと。 What sort of legends does this ominous beast play a part in? Well, you'll see. まあどういった形でね相対するのか、王位継承レースにね関係してくるのか、さてどうなるのでしょう。 I wonder how it will relate to the contest that we're participating in. では続いてコンテンツサポーター、こちらも、Okay, 確実に I アップデ figured ート this し would て be い the きます case. Just the general And stuff. yes, of course, we will also be bringing updates to duty support. 今回もですねメインクエスト、対象となるダンジョンに関しては必ず対応されています。 Of course, we can promise that there will be duty support for all dungeons involved in the main story. でそれ以外にもですねこのコンテンツサポーターいろんなアップデートをするんですが、ちょっとねストーリーに関わるのであんまり詳しく言えないです。 We also have some new plans for places that we can implement duty support and what we can do with it, but it is too related to the story for us to give you details. So it's gonna be like trials again. But 今回まあ暁の決明とねいろいろコンテンツサポーターやってきたと思いますが、複数の新しいメンバーというのがコンテンツサポーター登場していきますので、その新しいキャラクターたちとの共闘というのを楽しみにしておいてください。 But I can tell you, so far we've been really focused on the Scions in duty support naturally, but we will be debuting a number of new characters for duty support. Okay. もちろんですね新しいギアとか That mining 儀式という helmet のも looks terrible. 大量にクラフターギャザラ I ーさん hate に it. 向けて、実装させていただきます。 Of course, there will be plenty of new gear and recipes for crafters and gatherers. まあ今回ね結構新大陸行くので渋めが多いかなとは思います。 I mean, you're going to a whole new continent, so you'll have a lot to do. そして今 Perfect for 回 cave diving. X シリーズでやって There's き some たよ new うに、lifestyle content. Wait, 無 what? 人島開拓実装してきました。 Island sanctuaries again? So as in 6.0, where we implemented Island Sanctuary, 今回パッチ 7.X シリーズではそれに続く新しい大規模生活系コンテンツを、展開していく予定です。 in the 7.x series, we are planning to implement some sort of content in the same vein. こちらもですね企画は進行してるんですけど、あとねちょっとお見せするにはもうちょっと時間かかるので、次回をちょっとお待ちください。 We are proceeding with our plans here, but we don't have any screenshots yet, so we'll have to wait for next time for those. そしてもちろんダンジョン New 以外 variant のコンテン dungeons, ツと so い they うのも continue with 引き them. 続きやっていきます。 New alliance raids, Naturally, 8. we have a Yep. lot of content Okay. that's outside of our standard dungeons. 特にですね新しく加えたバリアント I ダン still ジョ haven't ン done に the 関 new しては variant.7.X シリーズでもどんどん継続していきます。 We will, of course, continue the variant dungeons that we began implementing in 6.x in 7.x as well. いろんなタイプのねプレイヤーの皆さんに楽しんでいただけるアライアン Are ス they レイド gonna シリー show ズ us も the い new よいよ alliance 新シリ raid ーズが maybe? Are they 7.1 から 8-player 開幕します。 raids? And from 7.1, we will have a new alliance raids series Mhm. for all sorts of players to enjoy. What's it gonna be? エオルゼア12神をテーマにした今ミス・オブ・エオルゼア非常に好評いただいてます。 So Myths of the Realm featuring the 12 has been very, very highly appraised. 次のシリーズはよりファイナルファンタジーらしいテーマで皆さんに驚きも含めてお届けの予定となっています。 That being the case, our next alliance raid will be even more Final Fantasy-ish. Okay. Ooh, さて what's どんな that シリーズ mean? になるのかあれこれ予想しながらお待ちください。 What will it be? Think about it in the meantime before we reveal it. そして
先日のパッチ6.4で完結したパンデモニウムに続いて、 So 新たな we're not going to 8 find レールという anything のも out もちろん about Alliance Raid then. 7.0 からスタートしていきます。And from 7.0, obviously we have finished off Pandemonium, so we will be implementing a new 8-player raid as well. Okay. そしてね、最高難度を誇る Z シリーズについても新たなコンテンツをお届けしていきます。And there will be new ultimates as well. Yep. そしてもちろん PVP のアップデートというのもどんどん続けていきます。We will also, of course, be continuing to update PvP. I figured 今 as 回 much. のファンフェスでも各リージョンの最強チームを決めるね大会開催されます。At this very FanFest, we will be deciding the best team in each region. クリスタルコンフリクトのアップデートとさらなるね盛り上げだけじゃなくてフロントラインやライバルウィングスの調整、そして One person who フロントライン screamed for the に PvP 新しいマ update. ップ、新ルールの追加など継続的にアップデートを続けていきたいと思います。Of course, we will be bringing new updates to Crystal and Conflict, but we will also be updating Frontline and Rival Wings with new maps for Frontline. Okay. I figured after the last Frontline update, they would update では the others at this point. 言っておかないとですね、あれどうなったこれどうなったってなるので、この先 7.0 でもどんどんアップデートしていきますよっていうコン Ongoing テンツの一 content 覧ちょっと updates. お伝えしていきます。And of course, I have many other things that I need to just really get out there quickly. So let's go. Okay. まず Blue Mage, Hildebrand, Deep Dungeon, Golden Saucer. Okay, yeah. 青魔導士のアップデートも継続してやっていきますし、帰ってきたヒルディブランドも 7.x シリーズさらに活躍してくれそうです。 All right, we will, of course, continue to update Blue Mage, and Hildebrand will also be back in 7.x doing something. それからですね、ディープダンジョンに関しても新しい企画が進行してます。でもちろん、他のバトルコンテンツと I wonder if they're going to make the relic a 検 bit 討し better て though. いきますので、新しいコンテンツの開発というのもしっかり力を入れていきたいと思います。So we are currently considering new plans for Deep Dungeons, but at the same time, we are also considering brand new battle content plans as well. ゴールドソーサーアップデートももちろん 7.x シリーズ続けるんですが、そういえば 6.x シリーズゴールドソーサー大きなアップデートないんじゃない？ So, of course, we're going to update the Gold Saucer in 7.x, but wasn't there some kind of update coming in 6.x as well? Oh my god, people No, blitzball Blitzball. again. No, it's not Blitzball. ちょっと今日 I'm glad he 後で shut that down お話 pretty します quick. But I will tell No you about it Blitzball. later today. まあこの基調講演で話すからちょっと待ってね。Even in this very keynote, I will tell you about it. So just wait just a sec. さて There was 各 the 種コン shatter. テンツアップデート、まあとにかくいろんなものをこれまで通りたくさんどんどん継続してアップデートしますよってお知らせさせていただいたので、ここからは、システム的なアップデートというのをお伝えしていこうと思います。 Okay, so we've gone over how we will be continuing to update content as we always do at as quick a pace as we can. So now let's look at some more system side updates. What if the new その class is something システ like ムのアッ Bandit? プデート No, it can't be Bandit. Wait, Here's our first most graphical major update? system update. 皆さんが本当に楽しみにしてくださっている第一次グラフィックスアップデートのその途中報告をさせてください。 All right, so I know you're all really looking forward to our first graphical update, so I wanted to give you a bit of info about where we are with that. ちょっとその前にこのグラフィックスアップデートのコンセプトっていうのをちょっとおさらいさせてく I ださい。 assume that means that like But a first, second one let down me the explain a track little bit eventually. about our philosophy behind this update. Where's the ファイナ streamlight ルファンタジー aesthetic 14は appeal? まあ Uh-huh. スタンドアローンのシングルゲームではないので、単純なやっぱりキャラクターとかオブジェクト単体じゃなくて総合的な画面全体というのの美しさを、アップグレードしていくっていう方針にしています。Yeah.
All right, so Final Fantasy XIV is not a standalone title, so we don't feel that it's sufficient to upgrade the looks of the characters or certain objects on their own. We really want to take a unified approach and prioritize the aesthetics of the screen overall. キャラクター、オブジェクト、それから影については、高解 I've 像 been 度 pointing 化 out the するこ shadows と the で entire 単 night, yeah. 純に綺麗になります。Of course, by making improvements to characters, objects, and shadows, everything will just get overall prettier. シェーダーアップデートをしてですね、金属、こういう金属ですね、マテリアルについては質感が大幅に向上します。And with shader updates, materials such as metal will look a lot more realistic. ただし、ファイナルファンタジー14はですね、申請からもう10年、 You didn't have any 10 videos, 周年にわ so たって you're 皆 gonna さん show に us 本当に長く photos. 愛していただいている作品です。Character creator. Of course, Final Fantasy XIV is also a game that's been going on for 10 years, and we have a lot of players who know and love the game as it is. とにかく皆さんが操作するキャラクター、そのイメージを壊さないように大切にしていくべきだっていうふうに考えてます。So we're really putting a lot of priority on not changing the image you have of your own character in your head. We want to make sure your characters still look the way that you enjoy them now. ですので皆さんのねキャラクターが大きくイメージ変わってしまうことのないようにしっかり注意を払ってフォトリアルではない方向でしっかりアップデートを今進めています。So we are really taking care to make sure that you don't see your updated character and think, oh, that's not what I thought it would look like at all. では進捗についてね僕が口でずっと説明するより動画を見ていただいた方が早いかなと思います。But it honestly might be better to just show you rather than continuing to talk. Yes. 注意点です。 One thing. これあくまで途中経過の報告なので細部のクオリティはもっと上がると思ってください。Okay, so please, when you see this, know that this is still under development. So for the final version, you can expect even higher quality. まずはキャラクターがどう変わっていくのかというところをちょっとご覧いただこうと思います。All right, first let's take a look at what characters are going to look like. それではどうぞ。 Play the video. I thought they said they didn't have videos. The metal looks much nicer though, we'll say that. Damn, look at the metallic shine. Like it's not okay. Are they gonna less dirt face? Yep. Dude, that's so much nicer. What the fuck? Am I gonna fix Rogadon's nose? No, they're still blocks. Okay. That's so much nicer. What the fuck? Eyes are the one thing that I'm seeing that stands out the most. Look at the eyes. Left still looks like an angry little child. So we really did take care to make sure that we weren't changing your overall impressions of the characters. キャラクターで目立つのはやっぱりこう髪の毛のテクスチャー解像度の増加による鮮明さとか、あと眼球のリアリティアップ、あと肌の質感の向上みたいなところですかね。I think the major points there is the improved hair texture, as well I as wasn't the even more looking at the realistic hair. eyes, and the The beautiful eyes are the skin that we now main have. draw. ただ皆さんのやっぱりねキャラクターに対するイメージ愛
情っていうのをとても大切にしたいと思っているので、とにかく慎重に、作業を進めてます。But as we proceed, we will continue to bear in mind the vision you already will have had for your own characters. またさっきね紹介したナイトの People are still just gonna mod it 6.0 anyway. のジョブ装備について今回ねテストケースで対応してるんですが、So as you saw in the video, as sort of a test, we upgraded some Paladin job gear from 6.0. Yeah, it と looks にか cool. くも Looks の so すごい good. 数のギアが14存在しているので、7.1 以降も順次いろんな装備をアップデートすることになっているので、一気に全部変わるわけじゃないので、そこだけですねぜひご理解いただけると助かります。But one thing I want you all to bear in mind is the fact that this game has an incredible amount of gear in it. So we won't be able to just dump it all at once in 7.0. We will continue to upgrade more and more gear sets throughout 7.x. またもう一つなんですけど、 One more thing. NPC たちもすごい綺麗になるんですけど、 NPC is gonna get an upgrade. The NPCs as well, they will get a lot prettier. なんかめちゃめちゃ綺麗になるやつとまだ綺麗にならないやつがこういたりするんで、ちょっとしばらくは許してください。But this is also affected by the fact that we need to update this on an ongoing basis. So for a little bit of time, we may have a situation where you have like one really shiny, nice person and one sort of, oh, I didn't get updated person. もうねなんかねテレジアデレジとかはね綺麗にならなくてもいいんですけど、 That's gonna be great if they're Can we standing just next to each leave other. Telegy at Elegy as he is, like whatever? でもあいつプレイヤーの皆さんと同じアセットで組まれてるから、あいつはね綺麗になっちゃうんです。 Unfortunately, no, he will get prettier because he uses the same assets as the player characters. なので 7.0 からの新しいエリアとか新しいキャラクターは全部対応していきます。で 2.0 からの主要 NPC プレイヤーキャラクターを優先してやっていくので、逆に 7.0 と 2.0 の序盤からこうだんだん狭まってくるみたいなイメージでアップデートしていく予定です。So for the time being, of course, all these graphic updates will be applied to the new areas, new characters in 7.0. And we're also going to go back and apply them to areas and characters from 2.0. And then we'll sort of close in on the middle expansion. Sort of like what they do with the も dungeons. ちろ Got ん it. ね、いろんな装備順次対応していきますので、その点だけ The ご承知お dungeon きくだ support さい。 thing. But we will be continuing to update the gear, so please just be patient with us. 次なんですけど、今度はねマップもうねスクリーンショット出てますね。 Tell マ the ップを見 CEO て to いき give たい you と more 思い people. ます。 And I'd like to take a look at the map areas as well, if we can look at the screenshot. マップはですねライティングの違いと、それから今あるこのメタルオブジェクト系の違いというところが、分かっていただけるかと思います。 So from this picture, I think you can see that when you're walking around, generally you'll find like better quality materials such as metals. こちらも I want to see the 動画 cloth 用意 materials. しますので、早速見ていこうと思いま But we do have a video for this as well, so let's take a Oh, look okay. at that. す。よーく見てくださいね。 Oh wow. Okay, that wasn't even an update. Oh wow. I don't know why I thought it was already updated in the first one. That lighting does look much nicer. Oh, the shine on the table is really cool. The lighting's a huge upgrade, that's for sure. So is this has to be the new area? No, wait. Oh, my phone just on. Is this? No, this has to be the new area. I don't know why my phone's going off at 10 past 4 in the アップ morning. に関してはですね、メモリのこれまで制限というのを Just a game 緩和 notice. したことによって、オブジェクトの配置数というのもこれまで以上に格段に増やせるようになりました。
So up until now, we did have memory limitations that were preventing us from putting a lot of objects in these different areas, but we've gotten a bit of an increase there, so we can have more stuff per area. これらもですね、優先的に新しいエリアから対応させていただきます。As with the other stuff, we will be adding these upgrades for the 7.0 content first, and then moving on to the rest. Yeah, ですので understandable. 7.0 のエリアは既存のエリアより格段に綺麗です。So then you'll notice that the 7.0 areas are kind of prettier than the previous areas. ただし、その手前の旧エリアに関しても、 Hell, I wouldn't care if they just did like the main cities mainly. すべて変更されることになります。But in the old areas, things like the shadow improvements and lighting will be automatically applied, so you will still see some improvement there to start with. オブジェクト数をね、増やすのはちょっと作業コスト的に当面 Hopefully the 手がかけれ characters' ないとは faces 思うん won't で be すが、 affected by 今まで lighting 以 too 上に badly like 美 it し is く見え now. るようになるのは間違いありません。It will take some time to add those extra objects we're talking about, but in terms of appearance, it still will look better. では最後、実は開発チームカットシーンセクションとかが一番喜んでいる、植物、自動生成ものの植物についてちょっと見ていきたいと思います。Okay, Because so that's one now of the big moving on to the issues. thing that the development team is most excited about, particularly the cutscene team, that is plants and our auto-generated greenery. こちらもですね、動画ご用意してあります。映像の中でね、比較が出たりするので、ちょっと見比べながらご覧いただければと思います。So we do have a video again for this, so please take a close look and compare what we have. どうぞ。So this is one of the new areas. I'm pretty sure this is a new area. Yeah, this is 100. No, wait, is this? This is a new area. Oh, Jesus, wow. This almost looks like it's... No, this... Okay, yeah, this is not the new area. Damn, that looks amazing, though. もうさっきの動画の最後の方で、こう右下ぐらいに草がアップになってたと思うんですが。So I think you might have seen the grass in the bottom right-hand side of the video. ね、皆さんもね、スクリーンショットを撮ろうとしたら、なんかすごいジャギジャギの草ここにいるみたいに。And if you have that kind of grass, as you know, when you try to take a screenshot, you're like, oh, that's there. まあそういうのはなくなるので、スクリーンショットを撮りやすくなるんじゃないかなと思います。But we won't have that problem anymore, so I think your screenshots will be a lot easier to take from now on. I love just how vibrant that looks, though. このアップデート、自 Although 動的にね、こう that's a システムで、 that's a 5.0 environment. 草花のアップデートなので。I guess auto-generated environments. Be automatically applied through the system. Oh, okay. 残念ながらブドウのポリゴン数は自動的に増えたりはしないんですけどね。Except, you know, unfortunately, we can't also automatically increase the poly count that is available in this game. そこグレープって言ってもらわないと。Grapes, grapes. We must mention the grapes. そう。The オー grapes. トマチックでグレープのポリゴンは増えないって。I just need you to know that we cannot give any more polygons to the grapes. ではこれグラフィックスアップデートって何も画面の美しさだけが上がるわけじゃなくて、このグラフィックスアップデートによってさらに得られるちょっとシステム面のアップグレードをちょっとこの後ご紹介したいと思います。Okay, but with these graphic updates, it's not just that things are getting prettier. We also have some system-based improvements that are coming because of this.
Okay. このグラフィックスアップデートに得られる最初の大きなポイント、染色システムアップデートさせていただきます。So probably the biggest benefit you're going to see from this graphic updates is an update to the dye system. Oh. Ooh. これまでも非常に多かった染色箇所を増やしてほしいなっていうフィードバックなんですが、For a while, we've been getting a ton of feedback from people saying, I really want to be able to dye more parts of my gear. Oh. 2箇所までDamn. 2箇所まで染色できるようになります。So now we have upgraded it so that you will be able to apply 2 dyes per gear piece. That's good to me. で、ちょっと一部のハウジングアイテムなどは難しいんですが、できる限り多くの装備アイテムで、染色箇所を2箇所にね増加させていただきます。We may not be able to apply this to certain housing items, ones that are particularly difficult, but we will try to apply it to as much gear as we possibly can. Just the fact that I can 2 dye an item now could be リリー amazing. スのタイミングで全てのアイテムに対応するのはちょっと難しいんですが、できるだけ多くのアイテムを 7.0 で対応して、対応が間に合わなかったものは順次アップデ That's ー kind ト of で、huge. 複数染色箇所対応していこうと思いますので、こちら順次もねこれもアップデートされると思っていただけると助かります。Okay, so as before, we will try to implement as many of these items in 7.0 as we can so they can be upgraded, but we probably will not get to all of them. So if your favorite gear has not been upgraded yet, know that it will be upgraded in 7.x. It's coming. そして続いてもです Even more ね、 outfits can be all black こちら now. もご要望多かったものです。 It just makes Next, we have some another more thing that outfits we've even got a better. lot of requests for. Oh. メガネを Okay. Eyeglasses. 頭装備をつけるとメガネがかけれない、メガネをかけると頭装備が消えるっていうのがこれまでだったんですけど、 The system updates is a bigger thing right now. できるだけ Goddamn. 7.0 間に合わせる予定で今進んでますが、メガネをですね頭装備つけたままメガネつけられるようになります。 Okay, so No goggles. until now it was the situation where if I want to wear a helmet, I can't wear eyeglasses. If I want to and then I put anything on goggles my can't be head and included. there's no glasses and it's tragic. So we will do our best to make sure this is implemented in 7.0 so that you will be able to wear headgear and glasses at the same time. 皆さんの中でですね、8人レイドとか絶とかよく言ってるよっていう人どれぐらいいます？ How many of you frequently play 8-man raids or ultimates? Yes. 結構いますね。 Wow, there's a lot. メガネを装備するっていうことはやばい、新しいアクセサリー増えるのかしらって思うかもしれません。 So those folks might be thinking, oh no, does that mean I need to have more accessory problems? 今回実装させてもらうメガネはあくまでファッションアイテムって扱いにするので、パラメータとかは一切ないですし、あまりチェストを使うようなこともないので、ただペーパードールからね装備できるようにはしますので、そこは安心してください。 So for these new glasses, while you will be able to equip them on your character like gear, Yeah. system-wise they are not treated like gear. They will not take up space in your armory chest, so do not worry. Okay. Awesome. I thought they were going to talk about そして something システム的な less アップデ accessories ー or トもう something 一 like つ that. こちらはですね、すみません、7.0 ではないんですが、今 7.x のどっかでアップデートできるように頑張ってる機能です。 Okay, this last one we'll not be able to implement in 7.0, but we are going to plan it for 7.x. Okay. 大変お待たせしていますが、
But Sorry for the long that's pretty wait. big. I mean, it doesn't bother me. I don't have a house. なんとかですね、ハウジングにおける、家具の配置数の増加というのを現在作業中でございます。We are currently working on increasing the furnishing limit. まあなんとかね 7.x で、達成できる見込みですので、ぜひですね、ハウジングやってるよっていう方。Oh, who uses housing here? すいません、本当にお待たせしました。I'm really sorry we made you wait this long. そんな皆さんにですね、ぜひもうちょっと待ってもらえ And れば、the region, cross-region data centers. ますので、もう少々お待ちください。All right, but the server team is really trying their best, so please just be patient for a little while longer and you'll have your extra furnishings. This is true. Too. ただですね、グラフィックスアップデートをするとですね、どうしても、それと同時にお伝えしなければならないことがあります。Unfortunately, because we are doing a graphics update, we do need to tell you some important news that goes along with that. 動作環境変わります。The system requirements No more are PS4. changing. 大丈夫です、少しで。It's only a little bit though. No more PS4. こうなります。These are the new specs. 左側が必須動作環境。もう最低でもこれ揃えてください。 Yeah, I'm fine On with the left is the no bare minimum problems. that you need to play the game. で、我々としては右側をお No すすめ problems したい here. なっていう感じです。On the right is what we personally think would be ideal. で、Mac 版はすいません、まだ検証途中なので、固まった No らまたお知 issues らせ here. させていただきます。As for the Mac stuff, we're still trying to figure out the details on that, so we will let you know as soon as we can. プレイステーション4版はそのまま They 検 get 索 rid サ of ポート PlayStation させ 4? ていただきますので、心配はしなくて大丈夫です。But you don't need to worry about PS4. We will continue to support that. No. ただし、 No. Boo. 16も出たんだからそろそろいいんじゃないかなって PS5 買いましょうよ。Yeah, but you know, FF16 is out. So if you were thinking of getting a PS5, now's the time. FF16 collab. ちなみに皆さん大丈夫そうですか PC の環境。 Are you guys going to be okay? Do these requirements look okay? まあいろんなね他のゲームを PC で楽しむためにもまあ普通これぐらいあっても十分かなと思うので、まあできるだけねあまり超強力な PC じゃないと動かないみたいなことはしないつもりなので、ぜひ来年の夏までに、スペックちょっと足りないなという方は、パーツの、買い替えだったり、PC の買い替え自体を検討していただけると助かります。So we don't want to force everyone to get like a super high spec PC, but we do think that if you upgrade to this level, it'll also help you in playing other games as well. Yes. So those of you who need to, if you could, consider upgrading And helps you your run system VTube Studio by next and summer, that the would game. be fantastic. システム的なアップデート、ちょっとあと1枚だけ小ネタスクリーンショットがあるので、紹介して終わろうかと思います。Okay, one more quick system update that we have a screenshot for. Okay. Strategy board. What the heck? これまあグラフィックスアップデートそのものではないんですけど、ちょっと面白いものを作ってますという報告です。 That's pretty So this isn't cool. related to the graphics update, but we thought it was cool, so we'll share it. まだ UI もね全然仮の状態なんですが、皆さんが The system updates have been the big thing about this expansion more so. 幸せできるようにホワイトボード機能というのを制作中です。 Okay, so this UI is not final, but fundamentally this is an online whiteboard style feature that will allow you to meet up and discuss your plans when you're challenging various duties.
Drama ファイナル on ファンタジー computer. 14で本当に君ら一体何作ってんのみたいな機能もたくさんあるんですけど、それら、 I assume that's a とにかく皆さん yeah, I が think ゲ that's ームを the 楽しむための新しい遊び、それをサポートする機能というのもどんどん as an 7.x シリ ultimate ーズでも作っていきますので、どうぞお楽しみにしててください。You know, Final Fantasy XIV has a lot of features that might make you think like, well, that's a weird choice to add. But on 7.0, we also do want to focus on those features that you will all find useful. So hopefully you will enjoy what we have in store. さて、気象公演もちょっとね終わりに近づいてきたんですが、今日お話しできる 7.0 や 7.x シリーズに関する内容はこれくらいです。 Okay, so we're closing in on the end here, and that is all I can share with you about 7.0 for now. ただしもちろんねこの後パッチ 6.5 とかそれに続くアップデートがあるので、こちら But we do have some updates still to come in 6.5. その 7.0 に至るまでにパッチ The 6.x golden シリー saucer ズで thing. 今後大きなものいろいろあるので、そ He れを did say he was going to talk about in the お知らせさせていただこうと思い keynotes. ます。 So there's plenty of interesting stuff to come in the time before 7.0 is released. So I wanted to really quickly go over some of that. まずはフリートライアルのアップデートをさせていただきます。 First, we are I expanding kind the of free feel like that trial. was going to be the case. That's actually 現在 good. のフリートライアル、新生オルゼアから蒼天と石ガルドパッチ 4.0 の直前までなんですが、 The current free trial goes from A Realm Reborn to the end of Heaven's Word right before 4.0. パッチ 6.5 リリースと同時にグレンのリベレーター、つまりパッ It's チ surprised 5.0 in の直前まで 6.5. 拡大させていただきます。 But with 6.5 release, this will be Probably for the expanded best. to include all of Stormblood up till right before Shadowbringers. ぜひですね 7.0 の新しい冒険のスタートに備えて、たくさんの、14の魅力というのをいろんな人に触れてもらうためにですね、今後もフリートライアル拡張を続けていきたいと思ってます。 Since we are starting on this new adventure, we thought it would be a really great time to bring more people, let them see the charms of Final Fantasy XIV. So we will continue to expand from here. ぜひ皆さんのご友人ご家族でまだ14触れてないぞという方がいたらですね、ぜひこのフリートライアル、拡大でですねおすすめしていただけると大変嬉しいです。 If you still have friends or family who haven't played 14, if you could just nudge them in this direction, that'd be great. Thank you. Please さあ次のニュースはちょっと変わってます。 That is true All too. right, the next news is a little bit different. 動画を先にご覧いただこうと思います。 Let's start with the Machine? video. Wait. Final Fantasy costumes for Fall Guys. If only I played it. So what? Wait, does that mean if they're collabing with that, does that mean the golden saucer thing is a Fall Guys mode? というわけでフォールガイズとコラボレーションさせていただきます。 So as you may have gleaned from that, we are doing a collaboration with Fall Guys. まずご覧いただいたのはフォールガイズの世界にファイナルファンタジー14のキャラクターやデザインが登場するよう Wind にな up り Fall ます。 Guys minion? No, no, So no, what no. you've Like just Fall seen Guys is Final Golden Fantasy XIV Saucer. characters and designs coming to Fall Guys. フォールガイズにですね、ウォーリアーズ・オブ・ライト・フェインパスというのが登場します。And they will be debuting the Warriors of Light Fame Pass. こちらはですね、8月22日から10月3日まで、14のキャラクターコスチュームとかエモート、ビクトリーなどが、アイテム入手できるようになるそうです。
Okay, so from August 22nd, you'll be able to get this, and it will have Because they were all talking sorts about of like costumes and emotes and the such. golden saucer パ getting ッチ something, and he 6.5 said リ he リース won't ま be で able to の talk. 間です He'll ね、 talk ぜひ about it こ in れ the を機会に keynotes. フォールガイズもプレイしてみてください。So, since we have the opportunity, you might want to check out Fall Guys between now and the release of 6.5 if you haven't already. そして思ったでしょ、なんだフォールガイズ側に行くのかって。 And of course, are you a little disappointed? Are you thinking, well, what, are we just going to Fall Guys? でもクロスオーバーですよ。 It's a Oh, crossover. God. というわけですいません、まだ絶賛開発中なので今みたいな動画ではちょっと出せないんですが、スクリーンショット持ってきました。 And so, of course, it's Oh, coming to God. 14. We are still in development, so we don't have a video of this, but we do have some screenshots. No way. ねえ、光の戦士たちですけど、ちょっと雰囲気違いますね。 These Warriors of Light are having a bit of a different time than usual. No way. ファイナルファンタジー14のゴールドソーサーにフォールガイズが疑似体験できるコンテンツを実装します。 So we will be implementing some Fall Guys-esque content into the Gold Saucer. That's so cool. Hey, what's the hand thing? こちら最大24人で同時プレイ可能となる予定で現在絶賛開発中です。 So we are planning to make this content playable by up to 24 players at once. So that's currently in development. せっかくね、凝っ Oh, た yes, コラボレーションならという confusion ことで directional markers. できる限りの再現にこだわってみました。 I mean, Oh, since we had this God. opportunity, we really tried our best to make the most of it. フォールガイズチームの皆さんありがとうございます。 And a big thank you to the Fall Guys team as well. That's so huge. That's so cool. 正式なパッチターゲットは調整中ですが、パッチ 6.5X 期間中にゴールドソーサーにてプレイ可能な予定です。 We're not sure the details of exactly what minor patch it's going to be in, but it will come in 6.5x. ぜひぜひですね、こちらも楽しみにお待ちください。 Please look forward to it. Well, I was expecting a 16 collab, but さて、 that was not expected. この 6.5X 中に、アップデートする重要なお知らせなんですけど、この基調講演あと1個大きなお知らせが残ってます。 Okay, we just have one last important announcement about what's coming during 6.5x for the keynote. Oh, その大きな発表の前に超特別なスペシャルゲストを Cross-region お data 呼びさ center. せてください。 But before we make that announcement, I would like to bring in a very special guest. 僕の長きにわたる友人でもあり、そしてご自身が熱心なね、ファイナルファンタジー14のファンでもあります。 This is my longtime friend and fellow Final Fantasy XIV fan, フィル・スペンサ Wait, it's coming to Xbox. It's coming to Xbox. Wow. 改めましてマイクロソフトゲーミング CEO のフィル・スペンサーさんです。ぜひ大きな拍手をお願いし I ま am す。 pleased to welcome the CEO of Microsoft That's Gaming, Mr. huge. Phil Spencer. A round of applause for him. フィルさん、本当にお忙しい中、ようこそお越しくださいました。 Thank you so much for taking time out of your busy schedule to join us here today. そう、ここにフィルさんに登場していただいたということは、そうです。 And well, the fact that Phil is here means That's
fucking actually huge. Wow. 世界中からご要望いただき、本当に辛抱強くお待ちいただいて、本当にありがとうございます。We have received requests for this from all over the world, so we are really happy to present this today. ファイナルファンタジー14、Xbox バージョンがついに登場します。これ Final によっ Fantasy て、XIV for Xbox. これによってですね、ファイナルファンタジー14のコミュニティはより強く、さらに拡大していくと思ってます。Because of this, the 14 community will expand and become even stronger. ではフィルさん、せっかくなのでぜひ配信を見てる人たちもたくさんいるので、世界中の光の戦士とファンの皆さんに一言お願いします。 Phil, can I ask you for a few words to all of the Warriors of Light and fans around the world? Absolutely. Hey everyone, it's great to be here with so many Warriors of Light. Thank you for the very warm welcome. もちろんです。皆さんこんにちは。たくさんの光の戦士たちと同じ場所にいられて本当に光栄です。温かく迎えてくれてありがとうございます。 The Xbox community is passionate about games, and like so many players around the world, the Final Fantasy series is one that gets lots of love from Team Xbox. Xbox コミュニティは世界中の多くのプレイヤーと同じようにゲームに対してとても情熱があり、Final Fantasy Must feel シリーズ bad は sitting next to the guy that made その Final プレイヤーたちの特 Fantasy にとても愛されてい 16. ます。 And we're very happy to announce the Xbox version of Final Fantasy XIV with my friend Yoshida-san here today. 今日ここで私の友人でもある吉田さんと Xbox 版の14を発表できることを本当に嬉しく思います。 Together with his team, we are bringing the best online experience of this game to Xbox fans everywhere. And through crossplay, you can experience Final Fantasy XIV with old and new players alike. I'm so glad they're not going to lock it off 吉田さん though, の which チー is ムと so 一緒 good. に私たちは世界中の Xbox ファンに最高のオンライン体験を届けたいと思っています。そしてクラスプラットフォームプレイを通じて新旧のファイナルファンタジー14のプレイヤーの皆さんと一緒に本作を体験してもらいたいです。フィルさんありがとうございます。 Thank you, Phil. Is it going to be on Games Pass or? 僕からぜひね、皆さんにもお伝えさせていただきたいんですけど、本当にこの Xbox 版のファイナルファンタジー14を開発中、フィルさんと僕は本当に直接コミュニケーションを取る機会がこれまでたくさんありました。 So I wanted to mention that during the extensive development of the Xbox version of Final Fantasy XIV, Phil and I had the opportunity to communicate directly a lot. この Xbox They're バ gonna ー talk ジョ about ン maybe? の実現に向けてさまざまなサポート、そして最もたくさんの努力を直接していただきました。 We really received so much support from you. And what can you tell our Warriors of Light about your hopes for the finished game? ぜひですね Xbox その光の戦士たち、楽しみにしてると思うんですけど、完成したゲームの期待値、何かこう伝えたいことってありますか？ Do you have some words for our Warriors of Light here? Yeah, what I really appreciate about you and your team is you put the player at the center of everything that you do. It couldn't be more clear than watching your presentation today. At Xbox, we share a very similar spirit when it comes to our players. そうですね。吉田さんと吉田さんのチームについて私が本当に感心しているのは常にプレイヤーを体験やすべてのことの中心に置いていることです。もう今回の基調講演で拝見させていただきましたけれども、本当にそれを感じました。 Xbox でも同じようなスピリットをプレイヤーに対して持っているつもりです。 And we're really inspired by how you have made Final Fantasy XIV with all of you a global success. And we want to bring the Xbox community and your Warriors of Light together in a way that is safe, secure, and engaging, and above all, fun. なので私たちは皆さんが FF14 を世界的な成功に導いていることに刺激を受けていますし、 Xbox コミュニティと光の戦士たちが皆安心安全に、そして何よりも楽しく遊べるようにしたいと思っています。 And we also see this as a seminal moment in our relationship with you and the Final Fantasy team as we look to partner more closely together in the future.
今日この場 I で don't like that 吉田さん wording. とファイナルファンタジーチームとこうやって話せるのは本当に重要な瞬間だと思っていますし、これからより一層連携していることを期待しています。はい。 Microsoft's gonna buy out まあ、と Square ても Enix. とにかくね、光栄です。本当にありがとうございます。 The CEO of I'm so Square honored. Enix Thank you, and Phil Spencer are in the same building. Don't know if I trust. まあ、ご存知の通り、まあ僕実はめっちゃ Xbox ファンで、フィルさんもね、14の大ファンなんですが、 So, you know, I'm a big Xbox fan, and you said you're a big 14 fan. これまで本当にどうやってこういけば Xbox のファンにファイナルファンタジー14届けられるか、本当にたくさんの意見交換してきました。 We've exchanged so many ideas about how we can make the best 14 available to Xbox fans. だから僕はも The う Games Pass. 本当に友人としてでこの本当に Xbox 版を実現するためにどれだけ尽力してもらったかっていうのを一番知ってるのが僕なので、とにかくこのラスベガスのファンフェスにフィルさんに参加してほしかった。 As a friend, and because you've worked so hard to bring the Xbox version to fruition, I really wanted you to take the stage here at Las Vegas Fan Fest. なので皆さんの前でね一緒に発表できることを本当に嬉しく思ってます。 So I'm really happy to present this in front of you all with everyone here together. ではせっかくなのでフィルさんと一緒にその Xbox 版少し詳細見てみましょ So, since we're here, let's take a closer look at the Xbox version with Phil. Okay, う。まずその詳細なんですが let's have a look. Xbox シリーズ X そして S 両方のプラットフォームでプレイ可能です。 So, as So far they're as coming the to hardware the goes, it new can one. be Okay. played on Xbox Series XS, so both platforms. That's the new そ one. して高速ロードもちろん対応させていただいてます。 Of course, we can guarantee even higher quality play with faster loading. Uh-huh. さらにシリーズ X では 4K 対応をしてさらに高品質なプ Oh, レ you イを can't お get the 約束し 4K ます。 on S? Okay. Also, the Series X will have 4K support. I don't know So if the even S higher is the quality. old one. I don't know. そして気になるリリース時期ですが、 As for the release window, I'm sure you're all wondering. リリース時期は2024年春になります。 Okay, so about That will be March, spring April. of 2024. 拡張パッケージ 7.0 の前、パッチ 6.5X 運営中にオープンベータテストを行います。 And before the release of 7.0, during patch 6.5x, we will be having the open beta. そのまま安定性を見て正式サービスへと進めていきますので、ぜひご期待ください。 And we will continue to monitor the stability of the system and then proceed to official release. 今日このステージで発表したファイナルファンタジー 14.7.0 ドントレイルを含むフルバー Are you ジョ sure ン it's not going to be Games Pass でプ then? レイ可能になります。 I feel like that would have been a So huge thing the that they full would have version said. that we've announced on the stage today, including 7.0 Dawn Trail, will be playable on Xbox. 他のプラットフォームと同じように Digital Xbox only 版のダウンロー release. ド版のみの発売となります。 Weaker, cheaper It model. will only be available as a downloadable version, just like our other platforms. オープンベータから製品版に移行すればそのままプレイできますので、ぜひオープンベータから参加してください。 However, because of that, you can go straight from the open beta to playing the full release version, so we do encourage you to join the beta. フィルさん、改めて壇上でこう発表できて感想いかがですか？ Phil, once again, do you have any further comments you'd like to share? The entire Xbox team is excited to see how our newest Warriors of Light will use the full capabilities of Xbox Series X and Series S. Are they going to make to people help buy save the our game gem. again? And I'm excited to partner with they're you, gonna work with Yoshida-san, the and your PC studios model as you bring version. this incredible franchise to global platforms. 'Cause it's to different when enable it's more PlayStation and players it's to connect PC, and but experience the joy of gaming Xbox together. and PC are both 新たに Microsoft. 加わる光の戦士たちがいかに Xbox シリーズ X とシリーズ S の機能をフルに活用してエオルゼ I を would be very curious about 見 that. るのを楽しみにしています。そして吉田さんとスタジオチームの皆さんと連携し、この素晴らしいフランチャイズをグローバルなプラットフォームで展開することで、より多くのプレイヤーとつながり、一緒にゲームの楽しさを体験できるようになることを楽しみにしています。Thank you, Phil.
では最後に、この会場にね、せっかくスクエアエニックスの CEO もいるので、ちょっと登場してもらおうかと思います。Well, since our CEO is here, why not just bring him out too? 桐生さん出てきてください。President Kiryu. 桐生さんが桐生さんからヒルさんとかね。 Yeah, sorry, we've been acquired by ちょっ Microsoft. とコメントをいただけると助かります。President Kiryu, can you share your thoughts with us about the new Xbox version? First off, I have to thank you, Philson, for working with us to make the Xbox version of Final Fantasy XIV a reality. Thank you. And this is a project that wouldn't have been possible without his support. So I'd like everyone to once again give him the biggest round of applause. Thank you. And I'd like to speak Japanese from here because we're speaking both with Yoshi and Philson. Say ここ Philson. からは日本語でお話しさせていただきます。そしてですね、改めまして、ヨシピーも私も、そしておそらくここにいる多くの非課税の皆さん、そしてですね、配信を見ている皆さん、きっとですね、Xbox という新たなプラットフォームを得てですね、ファイナルファンタジー14、ここにいらっしゃる皆さんの熱気を、 Are they going to mention how you can buy it or play it? Like, or is it going to be Games Fast? I think I can speak for myself, Yoshi, all of our warriors of light here, watching the live stream, when I say how excited I am to see Xbox support added and for us to welcome countless new friends. Oh, they keep nodding heads at each other. そしてですね、Xbox ユーザーの皆さん、ファイナルファンタジー14は先ほどもお話ししましたけれども、今後さらに発展していきますので、どうかここにいる皆さんと一緒に楽しんでいただければというふうに思います。Final Fantasy XIV is only going to get bigger and better, so all the Xbox gamers out there, I urge you to give Final Fantasy XIV a try. So much head nodding. スクエアエニックスの CEO と It's して it's like at the start of A Realm Reborn. And one more thing, as CEO of Square Enix, 我々スクエアエニックス、ここにいるヨシピをはじめ開発のメンバー含めて、これからも世界中のファンの皆さんに素晴らしいゲームをお届けしたいというふうに思っています。 we want to continue to deliver fabulous games to fans across the world. そして Xbox、フィルさんの、ファンである Xbox コミュニティの皆さんにも I ですね、 saying Phil Son. ぜひ Okay. 我々のゲームをより多く楽しんでいただきた I いと thought いう it's ふう called に思ってい Philson. ます。 And of course, we want to welcome the Xbox community as well. 本日ですね、発表させていただいた、ファイナルファンタジー14の Xbox バージョン版、Xbox 版はですね、2024年の春には皆さんにお届けしたいというふうに思っていますけれども、これを皮切りにですね、世界中の Best thing they can do is like announce that you don't have to have a copy on each console. They can all be consolidated. お届けできるように楽しんでいた Would だける be ように huge. しようとしてぜひ頑張っていきたいというふうに思っています。 And starting with today's announcement of Final Fantasy XIV coming in spring 2024, and wherever possible, we're planning to bring our games to Xbox for players around the world to enjoy. Hi, 今後 me. ですね、 How you going? Xbox と Welcome in. Square Enix がパートナーシップをしっかりはいはい組みながらですね、世界中のより多くのお客様を楽しま How's せ it るため going? に、ここにいるフィルさんとですね、Xbox チームの皆さんと一緒にこれからご一緒にですね、できることを今から私はとても楽しみにしています。 We're really looking forward to working closely with Phil and the Xbox team to make this possible. Thank you, Kuru-san. I hope We you're doing well, deeply by the way. respect the rich legacy of Square Oh, Enix, my mouse and is we on look screen. forward to building on the relationship that we've established in bringing Final They still haven't Fantasy said how it's all 14 going to to work. Why Xbox, won't they tell and me? partnering closely with you and the Square Enix team on future games. 桐生さんありがとうございます。 How are you going today, by the way, み Mi-chan? 素晴らしいレガシーを深くリスペクトしていますし、 True, この no Final machine Fantasy stuff 14 yet. Xbox に導入することで培ってきた関係をより強くして、今後いろいろなことにおいて桐生さんや吉田さん、
そして御社から今後リリースされていくタイトルにおいてスクエアエニックスチームの皆さんと密に連携できることを楽しみにしています。はい、ありがとうございます。ぜひよろしくお願いします。今後も Xbox の皆さんとお仕事していくのとても楽しみにしてます。I'm extremely thankful, and we are committed to working with Xbox going forward. じゃあせっかく来ていただいたので、ちょっと握手を3人でしてもいいですか？ While we're up here, let's shake hands. Okay. That was the most awkward handshake ever. Well, feeling tired, but I'm also really happy that I got invited last night, and so I can start streaming here soon. Thank you so We're much. chilling for now. で Nice. 改めてフィールさん、本当に Congratulations on the 信じられ invite, ない by the ぐらい way. お忙しい中、このファンフェスのステージに来てくださり、 It's a very 本当に cool 本当にあ platform. りがとうございます。Really, Phil, thank you so much for taking time out of your busy It was, schedule yes. to come to this at FanFest. では会場の皆さん、改めて大きな拍手をお願いします。 One more big round of applause, please. フィル・スペンサーでした。Thank you! I thought he's calling Peter. Peter Spencer. いやー、ようやく発表できてほっとしてます。I'm so glad we finally got to reveal that. キリュウさん、初めてこの物理ファンフェスのステージに立ってみていかがでしたか？ So, President Kiryu, this is your first time at FanFest in person. How is it? いやもう最高ですね、一言で言うと。For the lack of a better word, this is the best experience ever. さて、 The young 気象公園 CEO is a bit なんですが awkward 今日 at のところ times. お話しできることはすべてお話ししました。 All right, as far as the keynote goes, I have told you everything I possibly can today. 7.0 そして I wonder if さらなる Koji will 大き come な out お and 知ら stop せ him. は As for further announcements on big upcoming stuff, including 7.0, 次のファンフェスロンドンでさせていただこうと思います。 please October tune in 21st. to FanFest in London. I hope I can have that weekend off. 改めて桐生さん、ファンフェス間もなくこのままスタートしていこうと思いますが、皆さんに一言ありますか？ Well, we're getting ready to kick off That's gonna be the FanFest big then. So, one. President Kiryu, any final thoughts? Thank you very much for having a time today, and I'm so excited, and I got lots of energy from here, all of warriors of light. Thank you very much. See, I just want Koji to pop out now and be like, さあ hang on a ではこの second. ままオープニングに移りたいと思いますので、 All ラ right. スベガスに来ている開発運営チームの皆さん、ステージへお願いします。 So let's move on to the opening ceremony, which means we need the development team out on stage. And that's pretty much it. That's the end of the keynote, son.